Public people sang thani ke. 8 quintal lang tu nang tuan kilo ke tham tham ke. Nang ke dak sell order nang rat ave. Pilo? Nang ke people lo. Nang ke sell order ave, ke order nang rat ave. Public. Nang public lang nang dak nang. Lagi nelitum tu chingki tu sell order do, ke order tum chingki. Pilo? Nang dak kali. Complain itu mane complain. Complain along nang ke. Pilo longle ke? Nang rat ave dak ke. Pilo rat ke? Nang rat ave. Nang than nang lo, nang rat ave. Nang ne supo mati. Nang ne punu lo cholo. Nang kali rat, pilo rat ave ke? Nang rat ave. Pilo rat ave ke? Dak nang sell order ave. Nang ave, nang ave. Ave thik, la, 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 tum chingki po, tum chingki na. Chokche la bang ke, chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া? Nang hin pen. কিয় charge কৰিছে? Charge punu ke? Nang sang nang than ke? Ha? Sang nang than itum chingki po, kal order chingki po. Pilo kat order ke? Nangphan ma authority nangpi ke? Sang than pun nangliphan authority ma nangpi ke? Itum dak sell order dun pen, itum sell order pilo authority nangpi, nangpaklang order ni. Order lagi ama complain kora na. Sang than ma lo. Nang ma lo. Oi. Pilo? Nang lason kali tiko. Kali nang la. Oi, nang ta public. Nang lason kali. Nang ta public. Am, ISA public. Ne sell order lagi, nonton ISA member lagi. Are member. Nang ta shareholder kente. Nang pen chingki na. Oi, nang chingki na kente. Oi, nang kita kher. Nang kachibong tong netum ke bang. Solution ke bang ni bang chingki bang. Solution chingki nang, chingki nang, tai dun chingki nang la. Nang, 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 nang. Lason kali. Lason kali. Karbi Anglong. Karbi Anglong, lens, arul lo, arul lo. Arul pi arul lo. Arul lo, arul lo, arul lo. Nang, nang, chingki, chingki. Arul nangpaklang lo, order nangpaklang lo, he. Nang order nangpaklang lo. Laso bang. Pilo nangtum order nangpaklang? Chingki nang, itum chingki nang. Sang, sang, sang order nangpaklang. Lama, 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 lama. Lama, lama. Are la, Howraghat amonit lo. Howraghat amonit lo. Karbi Anglong amonit lo pula. Karbi Anglong, Karbi Anglong, ta kalem krong vang un-e lo mante. La pilo ta authority pilo tu. Karbi Anglong amonit lo authority ke. Pilo authority la. Citizenship ke Karbi Anglong. Citizenship ke Karbi Anglong. India lo ante. India lo ante. Pilo rule ke. Order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Klem pon pusi nanglitum chepahai lo bo. Bang ko itum chingki nang, itum chingki nang. Howraghat amonit ave. Karbi Anglong amonit ave. Lason ke kibang lo mati. Lason pilo mane. Sel order nangli. Kopilo Karbi Anglong amonit bo. Bang un-e phe. Bang un-e phe. Bang un-e phe. Bang un-e phe. Assam ta un-e phe. Bang sel order bang. Theklong lo ma sarpimar atum jo. Lahai leaders atum. Itum si vote kejok apahai ji latum aphan. Kali pu he. Ne as a member, shareholder ne. Te sang than nang authority nangpi. Nang chok ko latum anti ne pu, latum anti. Ne dokok pen nang na lapu nang. Nang ne pu, nang ne pu lo. Itum program nang mang son de che. Asang ke melam nang than no mane than jong ne di chokche. Shareholder chikina, dak kahor chikina. Nang kachebong pen ke dak ke solution. Chebong pen ke dak ke ne mati ko, authority mati. Kopilo rat de. Konat ar arong lo to nang paklang thak. Bylaw le dak latum shareholder. Bylaw thak se ong na sailo ta Karbi Anglong, entire Karbi Anglong ke. Konama corruption pulote te jong melo. Jonga itum jonga, jonga ne kali jonga. Ni si kehang kente. Nang hang to chong phe. La cooperative under kente. Chehang chong phe. Karbi Anglong ko, Food and Civil Supply under. Food and Civil Supply ko, kona under lo la. Council under bo. Council under bo. Party under lo. Under lo. Hello. Chingki na, itum chingki akam melo je, chingki akam melo. Chingki akam melo. Nang chingki akam ke complain nangpu itum ke. Complain lo neli complain si vanglo. Complain si vanglo. Jang, jang, okay, si, si. Solution, solution. Isi samji, nangning chinang ni kala. Nangning chinang ni kala. Vang melo, ni si, ni si. Bang, nangning chinang kala. Vang melo, ni si, vang, ni si. Ni si authority lo. Ni si authority lo. Chingki na, sang thanji bang ke pere. Sang than ke pere. Ni si kehang lo. Nanghang lo chok. Hoi, Buddho. Nanghang lo chok. Ne hanglo. Konat authority lo public amonit mati lo ta. Are ne chehang un ke. Konat konat nanghang di kena. Ne pilo ne. Party amonit party ne share kali. Ante lagi ante lagi. Pilo ante ne, ne isi kechehang mati. Chehang lo ti konat konat authority lo. Pilo chehang lo ke. Kopi alam lo. Konat arat lo. Laso la. Laso bang charli. Kaprek kaprek kali. Oh, nang si sakda. Kali. Bai lo nang, bai lo nang. Ne, ne right dolo. Itum bai lo nang. Kechehang ke. Bai lo, bai lo ke. Law pihak lo selam ke. Order lo paklang dik pila. Cholo, cholo, cholo. Order lo paklang dik tha. Chedang ta chedang. Nangli ta Karbi Anglong amonit bo, Assam amonit kali bo. Bihar amonit kali bo. Along dak 2 kg per. Nanglitum lang. Kopilo camping ke ba. Oh, Tarapsar nelitum dam no. Nelitum dam. Tarapsar nelitum dam no. Sang ta than lo ke. Dak dak. Sang ta than lo ke. Than det lo. Anke kosonsi, ko-ansi ka sorkar. Sang than lo, soni son son ke. Nangtum objection kori kali. Sang pen kilu. Opposition ase, opposition. Camping ating kali mane camping ating. Kok, pute aphrang ani ke la, pini EGM kangni nita ne sob shareholder aphan thanpon do. Je, dak shareholder kedo atum an, beneficiary do-an, laso lam along area kepuri atum ansi vang mati dak kene chingvai chingsai do nai. Ta pini latum ke, kevang abang ke, akaprek shareholder kave amonit atumsi nangtengkheng. Kemtap kemtu. Bisi kethek kachikrong pu abang ke, ke complain kepasik abang ke, amo vangve ningje tap abang ke la, APHLC along ke person kedo, kimu kursing abang riho pu da pupun ma. So riho timung abangsi bisi cheplanglo. Lasi anta ne, nelitum abang ke clear pidun pame le he. Je non latum ke sang ingthan lap pu nelitum aphan nangkoi. Ni. Sang ingthan lap pulo sang kangthan kangthanthe abang ke lapu henlo. Haladak pen ko-an majin ma non 100 aphan, beneficiary aphan jongsi hadak pen allotment vanglo pulo tangte, ladak nelitum linpo, dak sang sor det titi. Sangsor po, laso sangsor kevan nang ko-an ma kesor asang ako nelitum office pathaipo, anke laso po objection ave, jak sang ta solile. Kam ke laso anke, amat anke sang linia si thappo mati dida. Thappo anke hala asang ko-an ma quantity kelong. Hala beneficiary atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap supen ke, adhu pen ke, kene than nangkok ti lapen do. Sort pi, titi son son ke. Di. Lasi laso ke sort aphuthak nangli department sort aphan. Department aphan nung ke patai patai lo pi. Thangnat action. Thangnat action ave. Te non kevangjilang apor. Non vangjilang dan itum ke lasi beneficiary than-etlo mati. Complain pibom ta nangtum aphan sang longle. Kesor po longle ti. Lasi kadokave ta ketang lam ni. Nang adha tangchot bong te ha atum ta kecholongle do. Ketangte atum abang ta. Lapusi la sang pen pamilai pensi la-ansi ron nangpo pusi nelitum beneficiary understanding ahormu dolo lake. Understanding lasi beneficiary atum pino hok la complain abang avele. Pini. Non het jong alanglitum pu ke nangpupon thu do, jongsi sang dorde pusitame department ason nangpadorponji pu. Lasi, laso aphuthak, angsong pen, thangnat, birta longponpe. Longponpe, longponpe. La ako complain pitangpon ta ma nong lake. Lasi nelitum ke laso atengsi kam klem nangkokpo. Ako jongsi bisa se la complain atum, jongsi bisa se pon la complain atum, non latum nangpaparon tha. Laso, chiklo jon thom asang he, latum nangpaparon tha. Jongsi pachetang thek pulote, nelitum hang puno papunang latum. Tangte non nangkele nangji asang an ke nangle-etlo ma? Chiklo jon apharman dolang. Chiklo jon, chiklo jon apharman nanglelo. Chiklo jon apharman nanglelang. Lasi, laso chiklo angbongsi nangleji. Hadak ta la lang ithi do, pini son pen ni pini hadak sang sordet. La. Tangte kedamtang apor sitame lapuson ke sort pon dopikpik ma? Ke sort ke chethan avelo lasi. Hala ke sort along kopilo nanglitum ke manage ke? Ke manage ke nelitum ke la adhu pen lin dundedet. Monit tongkedet pu linledet titi adhu along ke dordet pon nelitum ke 5 quintal, 6 quintal, lason chenamsi. Methangsi. Methang chenamsi kene papleng nangkok. Athe latum jongsi latum aphan tangkedet pu latum pen public an chibhong nang, public president ta. Laso ajoine pensi nelitum kene dukan along nami nampo. La bang ko-an bang thomkep aphan chetangte, ba bang phokep aphan chetangte pulote, dukan along namsi, bang, methang, dak lem, methang lem, tangka, methang tangka, joi kili adhu pen secretary tangka, lasonsi pachetang, tang, tang nang. Donation dal. Men, dak ke aphrang obdan hu ke daily donation pi ke baduk aphan ta nakuri re pin pipik pipik banglo. Ta online bang pen ke pi un-e. Pi un-e angbong sita na ekdom obostha avepin atum aphan son. Kisuman khatir aphan pinangji pu atum aphan son. Ke adhu pen ke e-pocket pensi sang nangpi unpo kali pulote dak asap ke hini pulote he. Lason pipe ako kado te hedi, ek bag lason eja nangkok ti donation dopik. Anisi jon jon sorkari gaonbura atum along ta atum to pai bilo. Binangpo. Mane party vangpo. Anke lahai ke netum ke latum pupo sang do pulo mati na. Sang tame nangpi nangji. Ke sang le pu ke sang ke dorde pu thaksi ako sang pithu nangpo thik unpo. Lasi lahai upai besi pinane nanai ili churi tangka tame suri isi pharo pho ke pinang nang suri isi porjonto an ke donation ta akaprek thon pinang rong son dolo. Lasi kejoi o ke kali. Ale ladak tu nangcheplang tap atum si kejoi. Dak keklem nung ke atum si chinilo sungkrung. Lasi lason na atum he joke latum. Langtum amethang shareholder dei no, amethang che complain damdet he latum. Dei. Anle bang. Anle bang dak. Ako la dak shareholder atum aphan an ne pupe. Ati latum ke nangcharju ne nangsotlo latum ta. Latum ta odhikar do mati. Latum aphan ne hadak chingvai van di ple. La diho bang si kroikre mati. Dak an dak office an dak nangpo pudot mati. Dei. Lahenlo alam mang. Ding un-e. Alanglitum langding thai, komane langding thai, netum langding un-e netum ke. Athe lason ke ilitum aphan jakong nangpipe. Order ta ave, sang kangthan nangji tho, kopine kangthan nangji tho, lake order masi ave, lasi prapjin pen department atum labang ke stop serak nangpo. Lapen department non helo ne officer pu, nangli ta complain un ke lake. Ese nang ta public pu nangpu nephan. Lake neli lok non voice record ta do, supply officer pu nangli ese public nangli complain un pu. Latum malon chon nang pu bang ke. Sang kangthan mal authority kipi latum aphan. Keduk kelak angsan ingthan un-e komat authority kipi latum aphan. Ha? Lasi lake prapjin pen bang ke Karbi Anglong tame labang ke stop nangji. Netum ke la stop tetik, laso mission chunche tik netum ke kachesong mang ington pelu. Lake pini dak penap konane. Athe keduk kelak sang ilin ajoine, ane om ajoine si monit atum hajira kachongdat. Si sang kangthandun pen netum kosonlo chechak dinpo. Hiu lapen ining kai monit pu abang ining do nangji. Sang ingthan nangji pu komat latum aphan ketoi kente. Department atoi ti. Lasi labang ke prapjin pen stop nangpo. Ape stop te pulo tangte netum angsong si netum ke PIL case pichokpo. Alanglitum mo jail dam damnoi. Komane parap ne parap duna. Netum abang ke. Lahenlo, alam abang ke. Lalo lasi kedamtang apor tame lapuson si chethan pon bomlo je sang nangle dorde det tik pusi. Dorde pute government dolo. Elo allotment ke government si pi-etlo mati. People atum public sang longle de bang nahok pen ame hala government ave sang ulai pu mati. Government atum sang dorde det pu kosonsi chethan mati. Government ke kepador si government ke dolo kente. Government dorde det pu kosonsi government atum le lake sang dorde pu chini pu mati di. Lasi government atum chikilo ke. Government along ajar hormu ta kedor hormu dolo. Ki-un-e hormu ta pa-unlo. Nangli kechonghong muni ta nepjek ta unlo atum ke. Nangji ma le chepatu ta government atum ke nep un. Lason athak lo sang kedorde ta atum pador un. Alam abang ke la mati. Lasi alangtum non abang ke netum aphan si nangkether thu. Nangmalo pu. Ari ne ta citizen, Indian citizen, dak Karbi Anglong amonit. Nephan ta authority nangpi ke. Article 19 along neliphan authority nangpi. Nang freedom of speech ne nahok ta lam ningje long pu abang authority netum aphan nangpi ke. Komatlo la neliphan nangpi ke. Corruption keklem along kekhangdun pusi alangtum pini ke theraklo kente. Sang kangthan alangtum ke theraklo ke pini ke. Lahenlo ma alangtum authority ke, alangtum malo jakong api ke. Lasi lason abang ke ington nangji, lapen prapjin pen nelitum labang ke angsong ta pale nangkokpo. Pini nelitum aphan nangkether. Rong aso mane thervekpo lake. Nelitum chinilo, itum aron chinilo, atum aphan nangkether pote. Rong aso thang chinine atum thervekpo lake. Thervekpo lake. Nelitum komat along karjap ke, rong asor keduk kelak atum sang long enai pini atum pini dak kevang arjap ke, karjap ke. Lasi lason abang ke kroikre lapen itum ke chechakche lake. Lake chechakche lake nangtum sang long et nangji, dak Phuloni kalilo Karbi Anglong keduk kelak heme jangre atum kelong nangji asang an kelong et nangpo. Lahelo neli pini pachini, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta labang jongsi action en-e pulo tangte, nelitum ke High Court along ke lake case pinangkokpo. Ari labangso authority atum aphan malo kepi kente. Sang dorde pu komatlo, sang dorde pute nangtum chipunoi. Nang mena atumsi BJP a government, development pik pulo kente. People asang pe papador thekthedet ke. Keduk kelak asang kethan pensi sang kepadori pu konat aron kedok ke. Lahenlo lasi lason abang ke, nelitum abang ke chechakchelo, lasi prapjin pen abang ke, labangso action enang pu lasi sorkar pen ta order pangdaktang dolo lake. Sorkar pen ta order pangdaktang dolo, lapen neli pui abang ke lake, Assam government lake chedonde, Indian government chedonde, council ma chedonde lake. Alanglitum aphan action en sirak nangpo, lalo neli pachini abang ke. Hala rong dosak alam lahenlo. Kursing Timung ke Phuloni LAMPS along ke alang shareholder ta ave, card holder ta ave, alang ladak sang kipi along, ala Jamborong mun phak pen chenglok alang dak along along nangkelangdunji alang arat ave. Ladak laso LAMPS kesolai kepachingthur aphan itum Phuloni LAMPS shareholder atum pen ningkan isi along batai si IGM meeting ingnipo hadak si cheparailo, lapen card holder pen chingkilo, ladak non mate itum LAMPS kepachingthur aphan penang akesung lang, sorkar pen itum kerap chohang ponbom lang, lasi lahai akesung pen kachepajokji aphan itum sorkar pen kerap lang nai lang, lasi lahai amukhai itum dak akesung do-an abangke, itum dak Phuloni LAMPS under along do shareholder kedo-an atum pensi chingki chethan pensi itum pachun ponji. Seta lason amu vangve Kursing Timung asonson. Riho, riho. Riho alang Howraghat ke amonit. Ladak LAMPS along under thang arat ave pinpen alang dak atum kalili kelang lang dak lam nangji abangke itum kroi-un-e, lapen kroi thekthe labangke. Tangte sang ingthan pon-et pusi nanglitum aphan nangkarbok pon laso aphuthak lam plat. Laso sang kangthan kangthanthe abangke itum kadokave card holder, shareholder pen itum chethan tang alam do itum chinilo. Pen labangso alam abangke ke-ongdung alam itum LAMPS chairman do Sir Bidya Sing Rongpi alangli ahin pensi than ponpo.